tus dej ntws ntshiab sib pem roob. Nco ntsej Paj Mob, ntsej Leeb, ntsej Keeb, Paj Xov, txoj kev zov nplooj tshaj zoo tshaj tshua nyob rau Los Tsuas, nco tshaj ntuj nrig, dej tshav ntws si hauv lub kwj ha, chaw dej poob tsag lub pas dej tawm, pom me ntsej Leeb ntsej Ntxeev laim txias dawb vog, qab ntsuab qab nto mas quaj ntsoog nrov. Ncaim tuaj tau ntau xyoo pom hauv movie, cas kuv yuav nqhis xav mus kom txog, xav rov mus yos mus noj ib zaug, xav rov mus ntaus vam li thaum ub, rov qab mus ncug quaj iab ntsej Keeb, mus ci ntsej Ntxeev ntxuag mov ntsej dej, cas yuav tuaj deb khwv khwv tag npaum no, hnub twg peb mam rov tau mus txog. Lub zos nej pom no yog lub zos toj siab nyob rau puab ciam teb Nyab Laj na. Zos Hmoob lawv nyuam qhuav los nyob xwb. Lub zos no nws yog zos Phua Kam, tab sis kuj tsis yog lub zos Phua Kam qub no, zos Phua Kam tshiab lawv nyuam qhuav los nyob. Tsis ntev no peb yuav coj nej mus xyuas hav zoov hav tsuag tua nas tua noog na, yuav mus lub zos no mus na. Cov no tab tom mus plob hav zoov lawm, coj aub mus caum kauv caum sai caum mos lwj na. Hav teb yeeb tuag tas, paj ntshiab tag li. Tus mos lwj, tus mos lwj, mos lwj, mos lwj. Mos lwj lawm, hab tsis teg ua cas lwj. Mos lwj tua hav dej lawm. Lawv tua thawj phom rog ntawm khiav tsis tau yog. Hab tsis teg tua ntog kiag hav dej lawm tus mos lwj no. Cov aub lawv qab tua lawm. Tsis teg tus mos lwj no ntog kiag rau hav dej lawm. Ntog kiag tus mos lwj lawm tus no. Teb nruab pliag. Loj tiag tiag. Pab aub no caum kawg nkaus pab aub no. Yog, hav tiag tiag tus mos lwj no. Pab aub no caum tus mos lwj no, pab aub no. Pab aub no caum tiag tiag li. Lom zem tiag tiag, caum mos lwj. Suav yog, kaum ua txhij ces koj tuaj pem toj pem no, thaum twg los txog ces ua kiag rau ib txhub ub ntxiv rau tso yeej khiav tsis tau. Muab mos lwj cab nqis hav lawm. Cab tau dej nqis hav lawm. Tua ntog hauv tus dej no na, tus dej no loj tsawv thiab na. Tab tom muab mos lwj lawv tawv na, muab mos lwj lawv tawv tseev noj na. Tus maum xwb. Tab tom muab lawv tawv, yuav muab phom na. Ntxim qab tiag tiag mos lwj na. Nqaij mos lwj mas yog ib yam nqaij qab tshaj plaws li. Tus twg yeej nyiam noj txhua leej txhua tus li na. Noj lawm ces yeej nco ntsoov li na nqaij mos lwj. Tab tom luam nqaij mos lwj qhov no. Qhov no tab tom faib nqaij na. Nqaij mos lwj mas qab tiag li. Tab tom khaws nqaij na. Neb ob leeg ces ib leeg koj ob sab tes sab taw na. Xya leej muaj xya tus na. Ci ua dag nqaij mos lwj no thiab na. Qab tiag li nqaij mos lwj ci. Qhov no tab tom noj mov na, noj nqaij mos lwj. Qab tiag tiag nqaij teb chaws no. Noj zaub iab tsuag ntxuag nqaij mos lwj na, no yog nqaij ci, nqaij mos lwj ci. Tej no yog nqaij qab tiag tiag li na, leej twg tau noj lawm ces yeej nco qab ntsoov xwb. Nyob rau teb chaws no yeej noj nqaij no xwb. Teb chaws Hav Naj Xim na, noj nqaij mos lwj ntxuag mov, noj zaub iab ntxuag mov qab tiag li na. Lub pob tsuas ntawm no, nws yog lub pob tsuas Phav Tab no, Phav Leem, Phav Tab, lub pob tsuas Phav Leem na. Nws nyob rau lub cheeb tsam ntawm Phu Kam puab ciam teb Nyab Laj. Puag tid. Ib dej loj ib loj pem, dej ntws pem los. Ib dej tog tog puag pem hav zoov ntsuab xiab xwb. Hnub no yog hnub thib ob rov qab caum mos lwj dua na. Cov aub no rov qab caum mos lwj. Ob tug nyob no na. Ib co pem no tom pem. Tus kaus no, tus kaus quaj no, tus kaus quaj zoo tiag tiag li. Laus tag xwb koj. Tuag tsis tuag? Ha? Kaus quaj kho siab tiag tiag. Tuag mas tsis sab dhau. Ciaj. Zoo nkauj tag zog li kaus. Quaj kho siab tiag. Wb ob leeg xwb tsis muaj twg, es tiag ntshe muaj txhiab ntshe txoos qab kawg nkaus thiab. Kaus qab cov pas daj rhuv xwb. Zoo nkauj kawg kiag, tus no laus tag xwb. Tab sis tshuav ib pab txim nyob pem ib pliag tseem los mus cuab thiab. Kaus rov qab ciaj tuaj. Qhov muag liab ploog qab cov pas daj rhuv xwb. Mas yog yij kaus, cuab tsis mag li. Txog txog siav, hauv siab xiav xiav ntsuab. Khaws tus neeg tus tau tus twg. Dab laug toj siab. Ncaj tiag tiag no. Kuv nce liab ploog xwb, yog qhov dab laug toj siab tiag no. Tus cuab cuab hauv siab ho yog pluab tav na. Tus tus mos lwj ntog thiab, rau dej cauv no na. Thaij tsis laib qhov tua rau nej saib. Tus tua no nws nyob pem toj zog lawm. Loj tiag tiag tus mos lwj no na. Peb nyob rau nram hav lawm, hnov phom nrov mas khiav los xwb. Mos lwj loj tiag tiag, tus maum mos lwj tus no. Loj tiag tiag. Ces hnav txog ntsuab no tua na. Tus mos lwj, mos lwj ces aub mus caum ces nws yeej muab dej ua niam ua txiv xwb na. Mos lwj taug dej pem no los na mos lwj. Tus maum mos lwj no loj kawg nkaus na, tus maum mos lwj no. Loj tiag tiag. Luaj nkaus cov maum nyuj loj loj li na. Mos lwj tuag no zaum pib pob saum mos lwj plab qhav tshaj plaws li tus no. Tau nai, tau coj mos lwj. Nram no ces noj li na. Tab tom muab mos lwj los tawm. Mos lwj no mas loj tiag li tus mos lwj no. Loj tshaj plaws tus mos lwj no, tab sis tus maum xwb. Tab tom hla nqa mos lwj, nqa ntau tiag tiag tus mos lwj no. Txoom qab tiag tus mos lwj no. Nqa mos lwj qab tiag li. Haib ntau tiag tiag li ntag. Qhov no tab tom faib nqaij mos lwj na. Muab luam tag nrho lawm, muab faib ib leeg ib puv na. Tab tom khuv nqaij na, faib puv tag nrho li na. Tab tom ua ciaj huab noj lawm nqaij mos lwj na. Qab tiag tiag li na. Tej laus yeej tsis cav tias nqaij mos lwj thiab qab na. Nqaij mos lwj ces qab thib ib li na, noj tas ib nco ntsoov xwb. Qhov no hu nqaij mos lwj na. Qab tiag. Qhov no yog tshuav nqaij mos lwj, nqaij liab ploog xwb. Nqaij mos lwj mas ntshiv tiag tiag li, ib tsob ntxaij liab ploog no xwb. Ntawm no ob tshais nqaij tseem yuav muab ci rau peb noj thiab. Tus no quav quav lawm, miv mom na, muab hau coj los ua ciaj huab na no. Tab tom ua ciaj huab noj na, muab rhov kom dawb vog ces rau txoj lom ces noj, qab tshov dawb vog li na. Qab tiag tiag li no. No tsis nqaij ob daig nqaij mos lwj, qab tiag tiag, daj rhuv xwb na. Qab kawg nkaus na. Noj tas ces yeej nco qab ntsoov xwb na cov nqaij no. Luag tej laus tsuas cav tias nqaij mos lwj qab dua ntais li na. Hnyuv mos, hnyuv mos na no. Qab tiag tiag. Hnyuv mos thiab siab ntsws noj ntsws kua txob qab tiag tiag. Muab vom siav lawm. Muaj cov quav thiab mas xoo qab tshaj. Noj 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 noj. Noj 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 noj. Qab tiag tiag li. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag li lauj. Qab tiag tiag. Qog mis mos lwj na, tus maum no. Qab kawg kiag li lauj. Qog mis mas qab tshaj plaws na. Tus mos lwj no muaj ib tug me nyuam nyob pem hav zoov lawm, mis nruj tshaj plaws li na. Nqa hau qaub rau txaus no. Tab tom ua ciaj huab rau peb noj. Qab tiag ciaj huab no. Tab tom xeev txoj lom xyaw, rau txoj lom tib si mas qab tiag li. Nyob yog muaj teb muaj chaw, muaj txoj lom txhij txhij mas ua qab heev. Tab sis peb nyob pem hav zoov nuj txeeg no tsis muaj. Rau lub txhwb thiab rau luam lawv pom xwb. Nyob yog yus nyob muaj teb muaj chaw muaj nom muaj tswv. Tais no tais ciaj huab na, nrog txoj lom tag nrho ib nrab rau lawm. Tshuav cov quav quav tsis tau hliv rau. Xoo qab tiag. Tshuav cov quav quav no tsis tau hliv rau na. Hliv cov no rau thiab mas qab tiag tiag li na. Rau kua txob tib si rau na. Yuav cov hauv qab los yuav cov saum ncauj? Saum ncauj, cov qab nyaum na. Hliv na mam hliv mas. Tsis tau cov qab ib nrab thiab qab no. Tau, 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 tau. Muab cov kua no tsis tso. Tsis kua mas. Tsis pub tsis. Qab tiag. Ciaj huab nqaij mos lwj teb chaws no, nyob teb chaws Naj Xim na. Qab tiag tiag li na nqaij mos lwj. Noj ces yeej nco ntsoov xwb. Peb nyob teb chaws no peb yeej noj nqaij nkaus thiab xwb, yeej tsis tau noj zaub li thiab na. Yog twg nquag ces yeej tau noj nqaij li xwb na. Qab tiag tiag, nqaij pab txha, nws yog nqaij ci, ob tais no kua zaub iab, kua zaub iab, ntxuag nqaij mos lwj thiab nqaij ci thiab, qab tshaj plaws. Muaj kua zaub iab tsuag xyaw nqaij mos lwj, tais no nqaij ci na. Qab tiag tiag lawm. No yog noj nram nroog mas tej zaum poob ntawm 50 txhiab lawm. Tab tom noj mov lub sij hawm no, noj tshais na, tshav ntuj ci ntua hnub nyuam qhuav tawm. Muaj nqaij mos lwj ntxuag mov, muaj zaub iab tsuag, muaj nqaij ci. Noj seem noj so li na, nqaij ces noj ntau tiag tiag, yuav nyiam noj li cas los nyob ntawm siab nyiam li na. Kuv zaub iab mas laj siab tiag tiag li thiab. Nyob rau teb chaws Amelikas no mas ntshe twb yuav xav li puas mov no ntshe twb yuav xav raug lawm 100 dollar. Tab sis teb chaws no peb noj dawb xwb. Peb mus nrhiav tom hav zoov los noj xwb. Nqaij tha mab xaj mas qab tiag tiag na, cov nqaij no nyob hav zoov xwb, mus nrhiav los noj qab tiag tiag li na. Noj tas yeej nco qab ntsoov xwb. Tab tom pais yos hav zoov lawm. Tuaj txog qhov no tsaus ntuj lawm, yuav tau pw qhov no na. Lam pw li pw lub qub chaw no xwb. Tab tom tau taws na. Tuaj yos hav zoov na, tuaj plob yos hav zoov, tua nas tua noog, cuab yig. Hmob tso pw tej no xwb, nyuam qhuav tuaj txog na. Ob tug yij nkaus nti ti ti plawg plawg no xwb. Ob tug los, ob tug nkaus, twb daws lawm ib tug, ib tug tseem nti no, mas zoo tiag tiag li. Yij mas tsis, yij zoo nkauj tiag tiag li. Yij, koj lau poj tus koj lau. Tus poj, tus lau tus tuag no lawm. Ob tug nkaus, ob tug nkaus tib tsoog mas tuaj ceev tiag tiag. Tau tus tas, tus cov dab tas. Ob tug yij thiab tus hauv huam thiab. Tag kis no sawv ntxov tua yij mam kawg nkaus. Tua ob tug yij thiab ib tug hauv huam no. Cov no yog tus hmo ntuj no yom. Tus peb phom hmo ntuj laib peb tug no thiab. Lub hav no yij thiab huam coob tiag tiag, quaj qhov qees xwb na. Quaj coob tiag tiag. Teb chaws no xwb. Tab tom tseev yij peb muab yij ci noj, noj yij ci tiag tiag li no. Yij ci mas qab tiag tiag li no yij ci. Tab tom tseev yij. Dej mas ntshiab tiag tiag. Tab tom ci nqaij yij ci na. Ob tug yij no xoom qab tiag, daj rhuv xwb na. Ci peb tug yij thiab tseem hu ib lauj kaub yij no thiab quav quav yij. Qab tiag tiag na, tej laus tus cav nqaij yij ci thiab quav quav yij xwb noj tas lawm mas nco qab ntsoov li na. Lauj kaub nqaij yij na tab tom hau rau qhov cub, twb yuav siav twb yuav tawm los noj na. Ci peb tug yij tam no daj rhuv xwb xoom qab tiag li. Nqaij ci mas qab tiag na. Leej twg xav noj npaj siab los peb mam coj pais noj na. Yij teb chaws Phav Tab mas coob tiag tiag na. Nws nyob puas ciam teb Nyab Laj na. Tab tom muab cov yij ci no txhoov peb yuav noj na. Qab tiag, daj rhuv no xwb, nqaij yij ci na. Qhov no yog nqaij yij ua quav quav yij hau na. Kua daj rhuv xwb, qab tiag li. Noj tiag tiag li na, nqaij noj seem noj so li na. Noj nqaij yij ci. Nqaij yij ci kuj muaj, nqaij yij hau kuj muaj. Qab tiag tiag li na teb chaws no. Yog tsis nquag mus xwb, yog nquag mus ces yeej nqaij ces yeej noj xwm txhij na. Nqaij yij ntau mus no thiab, noj tiag tiag thiaj tag. Cov hau los ntau mus no. Kua yij daj rhuv xwb. Kwv tij phooj ywg nyob rau lub zos Vas Phias coj peb tuaj tsham zoov tsham tsuag, tua nas tua noog, tua npua teb, thiab peb tuaj tua ntses txhom ntses. Peb yuav taug tus dej Naj Cuam no nce toj los puag pem lub hauv dej Naj Cab. Nyem tsis txhais xwb. Tam sim no peb tseem tab tom taug dej nce toj. Tus dej ntawm peb tab tom kwm no yog tus dej Naj Cuam, yuav taug nce toj li no mus kom tshuam rau tus dej Naj Cab. Nyob rau pem tus dej Naj Cab no xim tseem muaj ntses coob thiab ntau heev li. Peb sawv daws yuav mus saib thiab mus noj ntses ua ke rau puag pem tus dej Naj Cab thiab Naj Xim. Cov av pob ntws los liab liab ntawm peb pom no yog cov av lawv nrau puag saum txoj kev tsheb, lawv ntws los rau hauv tus hauv dej Nab Cuam. Txoj kev tsheb no lawv yuav ua raws tus hauv dej Nab Cuam no lawm puag nraum ub mus rau Naj Cab Naj Xim tshuam rau teb chaws sab teb chaws Nyab Laj. Peb tau dej tuaj txog no, aub ncaim pem qaum kev, aub tom tom pem no tuaj tej aub tiv npua lawm cas, aub tom ntsoov pem no tuaj xwb, aub xyov tiv dab tsi li. Dab tsi? Ub, nrov xej ntag los qhov twg los hauv neb os yawg? Ceev nrho fab rau yawg. No tus npua teb tua ntog. No kiag lawm, kwj ha no lawm loj tas tas. Loj tas zog, kaum dawb paug xwb. Tshaj plaws li. Tsis tau tua thiab yog. Ob mam ntxo cuag dab tsi xwb. Tus twm npua loj tsis loj. Ob mam muaj siab tas tas li. Lub hav no yog dhau plaws xub kab pem toj na, yuav lawm pem Koov Naj Tsab na. Dhau plaws qaum Paj Lub Kaub na, qaum Paj Yeeb yog. Loj tas tas. Liab qab ploog li no xwb peb tseem tab tom hla dej. Ces aub cia li tom ces peb cia li khiav liab qab los tuaj tus npua teb xwb na. Aub tom zoo tas tas yog. Ob tug nyuam aub no xwb. Ob tug no ob tug caum. Tus txaij no yog tus xub xub tid ua ntej na. Xub xub hlov tus no lub suab ua ntej. Tiam sis peb taug puag nram kwj ha. Aub txais tau ntxhiab aub taug puag pem laj lawm peb mam xeem dhia nce roob thiaj li tuaj txog qeeb lawm. Tus no yeej yog ib tug aub caum nqaij thiab tiv npua zoo kawg nkaus. Rab no rab phom tuag, rab no phom kiv las xwb. Tiam sis tua muaj peb plaub phom nkaus. Peb phom. Kaus ntev kawg nkaus no. Tua ob phom, kiag los koj tua yog. Yog kuv txhob, kuv mloog cov tswv tib suav kuv thiaj mus tso suav cas tsis piaj no kuv saib ub yuav los na kuv tso ya los tsis tawm plaws no thiab. Koj tua ib phom kiag yog? Puas raug? Tsis raug thiab. Ces lawv los loo ib phom kwj ha no yom. Loj tshaj plaws, loj tas tas li tus twm npua no. Tus no puas tau muaj 6 cheej, 5 cheej yom? 5 cheej tawm no. Peb muaj rau xya yim leej no tej zaum yeej txaus nkaus es thiab ntag. Tiam sis peb tseem yuav taug dej nce toj mus cuab ntses, lawv pub pem hauv dej cab nas xis. No tseem yog nrab ke xwb. Cab kom txog nram dej zog. Tam sim no peb yuav muab tho me ntsis daim di ncauj no, yuav muab chob hmab tiv hlua rau peb yuav cab lawm puag nram kwj ha, cab nram dej, coj mus txo ces sib faib ev nram dej. No yog dhia caum npua teb na, yeej tsis hnov nco qab hnov mob li, pov khawb xa ka laub to tas li. Pom ntshav ntshav xwb no. No yog vim hle ris no vim peb tseem tab tom taug dej nce toj thiaj li tsis hnav ris, tiam sis thaum aub tiv npua lawm yeej tsis tha ne na qhov yog hnav ris. Caum kom laib npua tua kom tau npua ntaug dej tso. Peb txhua tus puav leej hnav ris luv li no xwb na. Tus hnav lub tsho liab no yog tus tua. Nim no ob tug aub caum kuj yog ob tug, ob tug aub thiab tus tswv yeej keej ib yam nkaus li no na. Tam sim no tab tom yuav muab cab lawm nram hav dej. Caum npua teb txhua zaus peb yeej rau khau thiab hnav ris tsho zoo heev na, tiam sis npaj no peb hnav ris luv caum npua teb xwb, yeej yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus. Plaub phom puav leej raug tag nrho yog. Tus npua tuaj tau ntog lawm tau muab hlais li qhov khoom no pov tseg, tsis txhob ris ntxhiab. Twb tsis muaj ib tug nyuam tsov cas na. Tsis hnyav tshaj cov ncej hnub peb cab thiab los yog? Ntseeg, hnyav puas npaum cov ncej hnub peb cab saum roob na? Tsis npaum los. Tus maj mam cab li no xwb na. Cab li no kom txog ntua puag nram dej Naj Cuas. Tso no poog na. Peb tua tom qaum zos ntawm ib lub tsag tij tsev, tij ib nta vaj khom peb tso no puag hauv xwb. Loj cab los tshwm plaws ntawm tus dej loj no ntag, tshwm plaws dej Nab Cuam na. Tab tom yuav cab nce toj los pem cov nra, mam cab raws dej no, tib no yuav cab nce toj. Nyas tiag tiag ntsia no dej, tsis cab nqis hav tseem cab nce toj thiab. Cab npua nce toj na khwv kawg nkaus na. Cab nce keeb puag nrad los ntag, muaj ceem tas zog. Zoo hmab tu ces neb laj caum. Txog ntua chaw peb yuav pais lawm ntag. Tam sim no peb tseem tab tom muab coj los phais kiag ntag na. Txiav taub hau no tshem tseg, tso mam seev yav nrad. Cas tsis muaj ncauv tus npua loj loj na, twb coj ntim no rau hauv ntag los. Yuav pais li no yuav muab kaum plab koj hnyuv tawm, mam li muab txog ces sib faib ev. Qhov no pem qhov chaw peb yuav mus so kuj tseem tshuav deb heev. No tseem twb tsis tau txog nrab ke los yog. Ces qhov no, ces qhov no ces phua, phua no ces leej ev sab tiag. Tsis ua ntawd lawm. Qhov no los. Yog, tej no ev mus hnyav no na. Pog ne. Tej hlais, ob txhais ko taw nej hlais, nej zoo khiav kom lawv yog pob txha xwb. Hais ko taw. Tiag no. Nyob ntawm qhov tus npua teb no thaij saum txoj kev tsheb, tav yees koj lawm kuv tam no cab na. Coj tas na yog na. Tam sim no peb tseev tas, muab txog ces tas tseem muaj ntim, tab tom yuav muaj ntim ua hnab li tam sim no peb pom no. Peb yuav ev lawm puag pem chaw kom txog pem chaw ho mas yuav tseev ib tom, ho muab tseev ib tom coj mus qha. Peb coj los tseev kiag ntawm tus dej Naj Cuam no na. Rau qhov no lawm peb yuav mus tshuam rau tus Naj Cab Naj Xis. Ua hnyav kawg. Ib sab fwj hab tom. Tau ib leeg ib nra hnyav ncaws na tam sim no. Yuav sawv kev mus txuas ntxiv rau puag pem hauv dej. Kuv mam coj peb maj mam nyas mus saib ze ze saib zoo li cas. No na, cov ntses yeej nkag dub vog ho laim dawb vog li ntawm qhov peb pom no ntag. Cov ntses no yog ib hom ntses yog muab hais los nws kuj seej thiab. Tam sim no qhov dej ntawm peb pom no nws ntiav ntiav xwb, nws tsuas txij li plaj hlaub xwb. Yog thaum peb pom li no peb tuaj yeem rho vas khwb tau, tab sis peb kuj tsis nqa vas tuaj, peb tsuas yog tau saib xwb. Coob kawg nkaus li. Puav leej yog tib cov ntses ntxeev cev uas yog pom muaj nkaus xwb na. Yeej nkag dub vog ho laim dawb vog li ntawm peb pom no ntag. Coob tiag tiag li. Cov ntses no yog tseem nyob rau tus dej Nab Cuam. Tib co ntses pom muaj hom ntses qab qab xwb na cov no. Coob tiag tiag li. Ua npoj ntws xwb. Yog khwb ib teg vas mas xyov yuav cas zoo saib li. Puag tom tej no, mus nram tej no li ntses. Lub pas dej loj mus no, ntses yeej nyob puv nkaus li. nkag dub vog xwb tiag tiag li. Tib co pam muaj nkaus xwb ne cov no. Cov ntses no yog muab hais los cov ntses no yog ib hom ntses uas qab tshaj plaws na. Cov ntses pam mooj los yog ntses ntxeev cev coob coob ntawm peb pom no, nws nyob kiag ntawm qab Naj Cab thiab tus Nab Xim, tus Nab Xim yog sab tim no, tus Naj Cab yog tus sab tim no. Peb tuaj ib hnub yuav luag tsaus ntuj deb kawg nkaus li. Peb tuaj kawg nkaus ntawm lub hauv dej Nab Xim thiab Naj Cab sib tshuam. Nyob raws tus ntug dej no nws kuj muaj cov suab mus thij no ntau heev nyob raws tus ntug dej no. Tsis paub tias tuaj txog rau thaj tsam no nws yog deb npaum li cas thiab ntxeev rov sab teb chaws twg lawm, tiam sis kuv mloog xwb peb yeej tuaj deb heev li. Cov laim dawb vog vog ntawm qaum pob zeb ntawm no yog pam mooj nkaus xwb na. Ntses ntxeev cev ntses lais. Peb tsis yog nqis peev tuaj deb peb kuj yuav tsis pom cov ntses lais no. Thaum xauj pom lawm, txaus hais tias peb tua los peb kuj yuav mam li tua, ho peb txhom xwb los peb kuj yuav mus txhom. Tam sim no peb so rau sab tim no, ib qhov chaw so nyob rau qhov tim no, peb yuav so ze ze ntawm ntug dej xwb. Deb heev li lawm na pem no, peb tuaj ib hnub kev nkaus, peb yeej tsis tau noj su li, rau qhov peb tuaj caum tsiaj tua npua teb taug kev thiab peb tseem tuaj ntes ntses tua ntses taug kev thiab. Zaum no twb rov yav hnub qaij twb yuav tsaus ntuj, peb mam li los xav tias peb yuav so qhov no ntawm qhov dej sib tshuam no, peb mam li los npaj su noj. Tsis los peb tuaj txog chaw lawm, ob tug hluas no tseem yuav tseev cov nqaij npua teb no los rau peb noj, ua rau peb noj los su no. No yog cov nqaij npua teb los yog tus npua teb tag kis no peb tuaj ntawm kev. Tseem tab tom npau npau lawm no yog peb lauj kaub nqaij npua teb, peb hau lauj kaub nqaij npua teb ib lauj kaub nkaus. Peb muaj yim leej tuaj ua ke no. Tam sim no twb yuav siav, peb twb yuav tsaws coj los rau peb noj su. Twb yuav rau mov rau qhov no, ntxim qab tshaj plaws li tam sim no. Hau tau siav ib me lauj kaub tso pa lug xwb. Tam sim no peb noj su lawm, tiam sis peb pluas su no tej zaum yog pluas hmo los cas. Peb tsis tau so qhov no thiab, peb yuav mus qhov no kom kawg lawm ib ncua lawm puag pem, tej zaum yuav mus muab rau chaw pw lawm xwb. Peb yuav mus pw pem ntej pem, peb mam li mus tsham zoov tsham tsua si thiab peb mam li noj ntses tua ntses txhom ntses pem los taug dej nqis hav rov qab los mus rau puag nram chaw pw. No yog peb lauj kaub nqaij npua teb hau na. Peb kuj tua laib ntses thiab tiam sis mas tshaib plab dhau lawm, maj lawm, peb yuav hau nqaij npua teb li no noj ua ntej. Peb ncaim ntawm tus dej Nab Cuam thiab Nab Xim tuaj mus. Peb tuaj kwv yees li ib laj kev. Tus neev ntawm peb pom tam sim no tus yog neev tsov, nws kuj loj kawg li thiab. Nyuam qhuav tsuj dej nro nplig no dhau plaws lawm. Yuav hla tus dej Naj Cab sab tim no los, nws thiaj li hla los rau sab ntug tim no. Tam sim no peb tuaj yuav luag txog chaw tiam sis mas peb tseem muaj cov qab zeb loj loj, peb tseem tso me ntsis ploj txoj ntses seb puas muaj ntses. Teb chaws no nws yeej muaj cov ntses loj loj nyob rau nkaum hauv cov qab zeb no. Ob tug no tseem ploj nrib ntsoos rau hauv na. Dab tiag na. Ib tug ploj mus xyov dab tiag. Hais tias muaj ntses coob thiab ntses loj heev no, sib tw ploj xwb li no. Tseem rov qab npaj ntas yuav rov qab ploj mus tua, ntses coob heev li no. Ploj ntais lawm, tso los na. Laib nkaus ib tug lawm, loj tiag tiag. Laib tiag tiag los thiab no. Tsis yog dag kiag na kwv tij, loj tiag tiag li. Ob tug puas tas tawm khiav zoo tseem loj rau no yom. Tam sim no tes tuav tsis nyob lawm, kawg nkaus rho roob kiag rau xwb na. Tau los ntsoog tag los? Yog tod lawm ua kom yog no ntub dej xwb. Loj loo rov qab lawm ntag. Laib ib tug thiab os. Laib nkaus ib tug lawm thiab ntag. Loj tas zog. Loj tshaj plaws. Laib peb tug nkaus lawm. Tus no tus thib peb na. Ob mas, ob mas, ob mas. Muaj hlua zoo. Tshem koj hlua. Tau, tau, tau. Ub, tib co pas xoom loj loj xwb os. Peb tug ntses pas xoom loj loj yog peb tug ntses peb nyuam qhuav tua tau hauv lub qhov zej hauv los. Loj kawg nkaus li. Tav daj rhuv ci nplas xwb. Tus ib tug pas coj los chob li no, ua ib tshais mam li nqa. Tau ib ntwg loj kawg nkaus li. Ntau hom npauj npaim thaum no los ntsaum ua ke li no zoo nkauj heev li. Ntsaum ua ib pawg ib pawg li no. Tsuas pom tus ya los tsaws, ib pliag tus kuj ya lawm li ntawd xwb. Ub, tiv npua, cov npua teb no. Tej zaum yog npua teb no, tus tim aub saud, nqa pom kev ceev nrooj xwb. Koj tua los?